Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Кокель пленэрӗнче ӳкернӗ хайлавсен пӗтӗмлетӳллӗ куравӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турханта икӗ эрнене яхӑн Раҫҫейри тӗрлӗ хуларан, Беларуҫрен килнӗ сӑрӑ ӑстисем ӗҫленӗ. Пленэр йӑлипе хӑйсен картинисене пулас галерея валли парнелесе хӑварнӑ. Куравра хӑйсен ӑсталӑхӗпе пысӑк сума тивӗҫнӗ чӑваш художникӗсемсӗр пуҫне эпир палламаннисем нумаййи тӳрех куҫ тӗлне пулать. Коколь пленэрне ҫулсерен тӗрлӗ ҫӗртен урӑх ӳнерҫӗсем килнине пӗлтерет ку. Ҫак ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенсенчен пӗри, Владимир Васильев профессор, пленэрӑн тӗп тӗллевӗсем Раҫҫейри, Украинӑпа Беларуҫри хальхи художниксен ялти картина галерейине уҫасси, патриотизм туйӑмне мала хурса тӑван культурӑна упрасси, паянхи чӑваш пурнӑҫне пир ҫине ӳкерсе ӗмӗрлӗхе хӑварасси терӗ. Пирӗн йӗри-тавралӑха тӗпчеҫҫӗ унта чӑваш ачисем те, вырӑс ачисем те, ирҫе ачисем те, тутар ачисем те. Анчах вӗсем пӗрте пӗрле ӳнер куҫӗсемпе пӑхса, тишкерсе, картинӑсем ӳкерсе вӗсем, паллах, пирӗн хамӑрӑн ҫӗршыва ытларах юратма пуҫлаҫҫӗ. Паллӑ маҫтӑрсен, ӳнерҫӗсен картинисемпе юнашарах тин ӳкерме киҫ тытнӑ ӳнерсене те куратпӑр. И пӑхсан вӗсем пӗр шӑнӑр пулса пирӗн чӑваш халӑхӗн пуласлӑхне вӑйлататпӑр. Тен, киччӗк тытнисем тесе Владимир Александрович Патӑрьелти ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем пирки калать. Пулас художниксене аслисем хӑйсен ӗҫне явӑҫтарма пуҫлани иккӗмӗш ҫул. Инҫетрен килнӗ пысӑк ӑстасемпе юнашар ӳкерсе пурӑнма пӳрни ачасемшӗн чӑн-чӑн ӑнӑҫу, шӑпа парни. Сӑмах май, вӗсен курава тӑратнӑ пысӑках мар пейзажӗсемпе натюрморчӗсене ача алли ӳкернӗ тесе те калас килмест. Художниксем те вӗсенче пысӑк пуласлӑх курни сисӗнет. Ку ҫул сӗре усӑллӑ пулчӗ ман валли те. Пире мастер-классем пачӗҫ, вӗрентрӗҫ мӗнле хитререх ӳкермеллине картинкӑсене. Художниксемпе паллашрӑмӑр урӑх ҫӗршыв ҫинчен. Ку ҫулта лайӑхрах ӳкертӗм. Мастер-класс панипе те пулӑшрӗ пуль терӗм. Чикӗ леш енчи художниксене чӗнсе ялта ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайри пленэр ирттерме ансат мар. Патӑрьел район администрацийӗ, вӗрентӳ уйрӑмӗ, Турхан ял тӑрӑхӗ хӑйсен ҫӗрӗ ҫинче ҫулсерен мӗн тери пӗлтерӗшлӗ пулӑм вӑй илнине ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Инҫетрен килнисем вырӑнти халӑх ытла та тарават, ӑшпиллӗ пулнинчен тӗлӗнеҫҫӗ. Тӑван пек кучченеҫпе пыра-пыра хӑналанӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Алексей Коколе пула Турхансен ырӑ чапӗ ҫапла майпа тӗнче тӑрӑх саланать, ӗмӗрлӗхе ҫырӑнать. Пӗтӗм ҫӗнӗ художниксем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем пурте пӗрремӗш хут пулчӗҫ пирӗн тӑрӑхра. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн тӑрӑхра килӗшнӗ пуль тесе шутлатӑп. Ачасем пӗтӗм районтан пуҫтарӑнса Турхана автобуспа ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем тата ҫак пленэр вӑхӑтне хӑйсем кӗске турист маршручӗпе палӑртрӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ ялсенче, тӗрлӗ вырӑнсенче пулса курчӗҫ, ҫавӑнтах ӳкерсе те ҫӳрерӗҫ. 12 ҫул хушшинче Турханта виҫӗ ҫӗршыври 139 художник ӗҫленӗ, пулас картина галерейи валли 150 хайлав хӑварнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.